Россия президентінің чарадиинаң 2019 чыл театр чылы тіп чарлалған. Пайрамны азылған ол 13 декабрьда Илбек хазнабыстың прай пулуңнарында. Республиканың театрлар ӧмелері пу чӧрімге хозылып, уғаа хынығ программа тимнеп салғаннар. Тасхар даа иртсе, соох пілдірбеен, мында артистерні махтирға кирек. Хысхаҷахти даа турғызылған полза, ойыннары чапсытхан, чыылысхан чонның кӧңнін кӧдірген. Анзы пазох Хакасиядағы чайаачы ӧмелернің пӧзік синде тоғынчатханын киречілепче. 2019 чылда тізең республиканың чуртағҷыларын уламох кӧп чапсых мероприятиелер сахтапча. Театрлар пу улуғ тоғысты толдырарға тимделер. Конференциялар поларлар, я, «Чир-чайаан» 10-ҷы хати полар, «Ағ иб» пизінҷі хати полар фестиваль, региональный, Тува, Алтайдың аалҷылар сағыпчабыс. Анаң иртер пу школа самодеятельный театрларының «Ах пӱӱр инейнің тӧлі» тіп андағ фестиваль пар. Михаил Ремечкинович Чичаковтың 100 чазын таныхтирбыс, я. Мин сағынчам, пістің хакас театрлары хайди даа піске пу, хайди андағ улуғ пайрамны иртірбеске кирекпіс, я. Россияда пу кӱнде 647 театр саналча, оларның тӧрті Хакасияда. Хазна синінде ле нимес, чоннар аразындағы марығ фестивальларның чиңісчілері полып, республиканы сабландырчалар. Аймахтардағы кічіг ырах аалларның чуртағҷыларын ойыннарынаң ӧріндірчелер. Чайаачы ӧмелер театрның артых кибірлерін хайраллап, ідӧк наа кӧріс, наа тыныс кирерге хорыхпинчалар. Театрның ӧӧн салтары ол кізіні кӱлкітчең ниме нимес, кізіні развлекать полҷаң, а ол театрның авторларының сағызынаң чоннаң ӱлесчеткені. Ол ӧӧні. Хакасиядағы культура учреждениелері театрларнаң хада аймах проекттер чуртасха кирчелер, марығ фестивальлар иртірчелер, чайаачылар туразы даа пик палғалыс тутча. Іди драматургтар лабораториязы хоостыра республиканың писательлері тоғыстарын режиссёрлар, артисттер алнына сығарып, хада ӱзӱргеннер. Пазағы чылда пістің театрларда, парчан театрларда Хакас чирінде чуртапчатхан, тоғынчатхан драматургтарның тоғыстарын сценада кӧп парах турғызыбызарлар. Андағ ізеністіг пазағы чылға, театрлар чылынзар алтап пастирға. Андағ сағыс пар. Хазна саринаң мындағ хайығ салылчатханда, театр чылында аймах сурығлар пӱгерге оңдай полар. Арса хакас театрларының чыллардаң сахтапчатхан сағызы толар, пос туразы тимнелер.